Mvula ikagwa kuchuluka zoliralira. Awa ndi mawu amene alipo pachichewa. Zadziwika kunena kuti anthu ena ali ndi maganizo osiyana makamaka pa nkhani imene yachitika lero ija yokhuzana ndi mayi Victoria Bobe. Kuti ena akunena kuti nkhani ija sikumveka bwinobwino iyayi. Zikuoneka kuti anthu aja pali wena wake amene adachita zinthu zija koma si anthu awa. Amene aja angokhala ngati chithunzithunzi chabe. Pena akamulongosola zinthu zawo sizikumveka. Nde tatiye timve mwino mmene akulongosolera mkulu uyu. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Today. Malawi. Akuluakulu, tatiye tikambirane nkhani ikuchitika ku Malawi ya imfa ya mayi aja a Dr. Bobe. Nkhani it's not making sense. Ndaiwona nkhani yonse apolisi apanga issue statement kuti mbava zija zigwira. Okay. Ndizosangalatsa kuti polisi yathu ikugwira ntchito. Kenako this morning apolisi apita ku nyumba kwa Dr. Bobe ndi mbava zija. Malo mopita nazo ku court. Akuti apita kumene kuja kuti zikapange demonstrate mmene zinabera okulowera mu mpanda muja. What I don't understand is mbava izizi sizikuoneka sophisticated enough. Mbava zinapha mayi aja. This is my understanding of it. Mbava zimene zinapha Dr. Bobe sizimene akuzipanga paredi kuchigumula. Why am I saying that? Let's look at it this way. Mukito woyambirira anazabwera poera anazipeza mbava zonsezo tagwira tianaso adanagwira tiana tinata ma street ya chan. It's taken them 3 weeks to come up with this narrative yokuti azipeza mbava zija. But mbava zija zitapita kunyumba kumene uja zapita kukaba a specific parcel, money, variables. And this money was kept in that house. They had prior knowledge of where the money was. And that woman became collateral damage. And mbava zimene akuzonesa pano pazi sizimapanga business ya ndrama yaye. Akuchita kuoneka kuti ndi asasamba kuti awatenga museu awapanga coach kuti muoneke ngati inu ndamene munapanga upandu umene. Ndimene zikuonekera. This is how I look at it. Amalawi chinthu chimodzi mwene kumadziwa about Malawi police. Malawi police analowa ndale kwambiri. Sibungweso lijalo kuti institution ijo yokuti tingamayidalire. Kwa amene tikubwerera ku Malawi timakhala ndi nkhawa kuti we are not protected because one, kuyambira ku ndale amangomanga anthu andale ndikuwapatsa belo sitimaona trial kulibe. 2, milandu yonse imene ili ikuluikulu pakangokhala kuti pali munthu wina wake wodziwika. Nkhani zake zimakhala zimene zikuchitika ndi kuphedwa kwa Dr. Bobe. Milandu yosaoneka mmene kuyendera. Apolisi akubweretsa ma staged witnesses, staged murderers. Zinthu zokuti sizikupanga, it's not making sense at all. Poyambirira ndimaona kuti apolisi akugwira ntchito. But coming to really look into it, apolisi amene wakunama akutinamiza sana zipeze mbavazo olo akuzidziwa komano zinatumidwa ndi anthu ena. Now mumakumbukira kuti aku MCP ayina chimwendo anatenga ndrama za boma kukagulitsa mmwenye kenako ndikupita kukamuombaso mmwenye uja usiku kugwiritsa ntchito polisi yomwe and fake search warrant. This is what is happening in our country.
ndi zimene zikuchitika ku Malawi pakali pano. Akungokuvusitsani, but the truth of the matter is anthu awawa akudziwa chimene chikuchitika. There is a breakdown in security in our country right now. Breakdown in security yasiriasicho. Panopa, we need to have anthu azikhala ndi private security as serious, because simungadalire police. This police inasanduka a political entity. It's no longer protect and save Malawians. Ndokuzani a police Africa azigwira ntchito yawo bwino akagwira munthu pita naye ku court, akaya munthu yakapatsidwa bail, because aliyense ali ndi a right to access bail. Aliyense. After that, tiziona trial. Milandu yonse ya ndale ku Malawi simapita ku trial. Palibe mlandu mene wazamba simuzaona trial. Uwa Chimwendo, there will be no trial. Mumba, there will be no trial. Jessica Bwira, no trial. Milandu yonse ya tilapati pamene. Police yatu ya ku Malawi is a political entity being used by the politicians and nothing more. And what you see in Chigumula there, that is not police work. That is parading people for PR to make you believe that they're doing their job when they are not. Kupimba ni maso. Kwa transero. Amazona zetu zijakuda, come on. It's not making sense. Ndemo kupempana Malawi. Apolisi kanda anthu akamakupatsani ma visuals osamakhulupirira yani. Akamakuuza kuti kupanga chakuti utagwira anthu osamakhulupirira up until there is proven evidence kuti anthu awawadi agwidwa. Tamvana? Salute.